Hai bayapsong, haino hai lamsok piro, lamsokjak channel o. Tini chwng sai malainai, Swiggy duty bai khe khai. Tai khainani khe tam tam manwi nang chwng abono sai malainai. Norok nukha na ang Swiggy dress chumjak. Sana naimani hwnkhe ang tini Swiggy ni twino, tini sanai kok. Khe lai thanai video rogo norok nukha na ani vlog rogo a jaga Swiggy duty khaimani tai, order ri rimani tai order nahamani abo hai rok nukha norok. Khe tini hwnkhe kok simi salainai. Hai phano nai tongdi onek nangmani kok no sanai jara Swiggy duty khainai muchungnai rokni bagwi ekdom nangnai. Tamoni hwnkhe ani experience bo haino 1 year ni kisisa laijak. Khe a experience rokno ang share khaiyano. Khe puila o no chwng sai malainai, Swiggy duty khainani hinkhe tamo khe joining wngnai, tamo khe, duty puilani joining bai khainai. Hinkhe office rogo thanani de nang, hinkhe thanani kunu dino office o nangya. Tamo khe tabuk dino online tino bebak no wngwi thango, chwng sai mano. Tabukni jora bebak no online twi mang se bisi bak. Hinkhe online tino wngwi mano. Khe bahai khe wngnai, hinkhe Play Store o puila thani, aboni pore hinkhe a jaga o manai je Swiggy Delivery Partner hinwi kaisa apps manai. A apps no download khainai. Download khaimani yagulo install khainai. Install khaimani yagulo hwnkhe no a jaga o chwng register ma khainai. Mobile number register, tai bike bai khainani hinkhe license rok nangnai, tai bicycle ni ID khulok nanani hinkhe, kuno nangya bicycle ni option o rwkha khe nwngo. Hinkhe tai pora lekha la tei da nang hwnwi oro swngwi mano. Hinkhe pora lekha tei da nang hinkhe ang oro sanai, pora lekha ni kuno document to sanya, hai phano kaisa kok hwnkhe delivery khainani hinkhe pori manai borok wngna nango. Tamoni bagwi hwnkhe jephuru order phaiyano, aphuru hwnkhe restaurant ni bumung aro swijak phainai, khe restaurant o thangwi nainai. Khe jephuru restaurant order nai pai pai bo haino jephuru delivery rinani hwnkhe kaisa location ni bumung apartment eba khe jekunu kaisa house number aborok phano aro swijak nuknai area ni bumung rok khe aborokno pori mana nangnai aboni pore se delivery khai manai. Hinkhe pora lekhani to sanani hwnkhe obo khe omo khe no sajaknai. Hinkhe tai tamo nang hwnkhe aphuru selfie kaisa sanai. Hwnkhe selfie kaisa bui aphuru hwnkhe submit khaikha hwnkhe no wngsinai. Hwnkhe a jaga phaimano je dress ni bagwi rang sanma rok tei dress ni delivery khaijaknai abai location rok ni sani mano aphuru khe abo bo rwi mano. Jodi sanya hwnkhe to rwna nangya ulo o office o thanani bagwi nono ringkhe nwng kisa office o thangwi login khai phaimano. Hinkhe abo hai kheno puilani duty ni puilani start wngnani wngkha ta. Hinkhe kheno aboni pore hinkhe tamo khainai? Aboni pore khe duty start wngkhe duty khaina nangnai. Duty khaina hinkhe tam tam nangnai? Tam tam nangnai? Khe puila ono chwng nangnai mobile phone. Chwng thaichingmo salaikha, mobile baino chwng apps rok download khaio, hai diba? Install rok khaio. Khe mobile phone ekdom nangmani. Mobile phone kwrwi hwnkhe to se order se borok phainai ba, hai diba? Order phainai se mobile lo se order phainani. Mobile phone ekdom nango. Khe mobile phone lo bahai mobile phone nangnai? Hinkhe mobile phone je Android mobile phone eba khe onyo mobile phone phano, je keypad gwnang mobile phone abono karwi je, smartphone abo nangnai. Khe mobile phone bo haino hamya mobile phone rok hwnkhe wngglak nini duty khaima jaga disturb wngnai. Tamo bagwi hwnkhe, location rok phunuk phuru rogo mobile o hang wngwi tongo hwnkhe delivery rinai rok late wngwi thanai. Ang bai mobile motamoti kaham no nango. Baksa borok khe sao, duty khainani baksa mobile phone kaham nangya rok hwnwi. Ang khe sana muchungo mobile phone kaham se nango. Chwng jekunu samung khainani hwnkhe bwkha rwui khaina nango. Ang bagwi jephuru bwkha rwi khainani se hwnkha ba mobile phone se hamya khe ba khe bwkha rwi khaimana ba. Mobile phone ekdom nangmani point. Abo hwnkhe tei kaisa second number tamo? Second number hwnkhe bike nangnai. Bike. Tamo hwnkhe chwng delivery rinai hwnkhe himwi to rimani ya. Chwng 4 kilometer, 5 kilometer, somoyo 9 kilometer, 10 kilometer bo ma thango. Himwi thangnani hwnkhe je order abo talang thang khe changwi chungwi sumwi samai se thangnani. Hai diba? Hwnkhe ba khe chwng himwi thangmana ba khe kaisa bike nangnai. Khe bicycle bai phano wngo, bicycle bai hwnkhe kisa ma donai, chalok manai wngna nangnai. Hwnkhe bicycle ni kok oro kisisa ang sanai. Bicycle hwnkhe full time khaikha hwnkhe chaglak. Tamo bagwi hwnkhe chwng abo to nijini phan bai bwlwi, phan bai tai doi rok chalok maya. Hwnkhe aboni bagwi hwnkhe part time kisisa jorani bagwi khaikha hwnkhe chanai. Onyo samung rok khai tongkha, tai hati chadrop, mungsaswk paidrop, abotwi rokni bagwi hwnkhe bicycle bai khaikhe chao hwnwi ang abo ani wngwi ang sao. Hwnkhe bike bai hwnkhe full time khaimano. Full time bike bai hwnkhe khaimano, tei rang bai haino kwbang aji mano. Hwnkhe bike bo haino oro tei kisa hwnkhe bike bo haino kaham, bike no nadi, bike ekdom kaham wngsukya phano, chalogwi manai jat, jate accident rok wngya twi, accident rok wngnani safety gwnang bike amtwi nango. Tamoni hwnkhe safety onek chini bagwi dorkar. Gari bai bwswk se accident wngwi tongbai, hai diba? Hwnkhe gari hamya hwnkhe chini jorao accident wngnani bagwi chance kwbang. Tei helmet rok logi thumnani abo to kaisa basic kok, helmet rok thumna nango safety ni bagwi. Hwnkhe obo khe bike ni. Khe bike ni obo hwnkhe tei third, tei kaisa tin point, third point hwnkhe tamo hwnkhe chwng power bank, power bank nango. Tamoni power bank nang hwnkha hwnkhe abo wngkha chini mobile phone ni je charge, abo charge pai thangphuru eba paina naiphuru hwnkhe power bank charge rwi chwng duty continue khaimano. Khe chini phone rok bwswk jora twi tongba, chwng duty kolokma khainani khe chini phone charge pai mano. Charge paiya khe to onyo kok, to charge pai mano. Amoni power bank bo haino logi o twina nango. Khe power bank tong khe duty khainani bo kaisa khom khom wng ta. Khe tinta point. Hwnkhe duty khaiphuru o, tei kaisa sasino, duty khaiphuru o chwng puila o no chwng check khaina nangnai, chini bike tong hwnkhe bike condition chwng puncture da, puncture ya da, chwng bike ni chaka rok check khaina nangnai. Bike chaka check khai, ready khaiwi chwng duty o ongkhorna nangnai. Aphuru hwnkhe no duty chengwi mankha. Khe duty o ongkhor sinai, duty ongkhor khe no duty khai sinai ta. Hwnkhe chwng thaisingo salaimani abo hwnkhe dress ni kok, dress bai khe manai, hai diba abo sajagya kho. Dress bai khe manai hwnkhe dress chwng puila o je saka je register khai phuru o, jephuru o nwng register khai o, aphuru o je address rwo, delivery khainani address rwo, a jaga no phai borok delivery khainai. Eba khe kuno delivery ni option kwrwi hwnkhe office o thangwi manai nai. Khe a jaga o dress manai. Khe puila o dress kwrwi phano khai tong mangrao, tamo khe dress rwya hwnkha khe kunu wngya, dress kwrwi phano khai mangrao, problem kwrwi. Hwnkhe paithago abono kok saisinai, Swiggy duty khainani hwnkhe kundino proud borok hwnkhe Swiggy duty khai manglak, konai wngna nangnai. Tamo hwnkhe wansugwi naidi, obo kaisa job hwnkhe buino delivery khaijaknai se, kaisa chamung toni rijaknai. Khe bwswk se konai nai ba. Hwnkhe obo konai nai nangnai buino chamung toni rijaknai, customer no chamung toni rijaknai hwnkhe thangwi bono thank you rok sana nangnai. Hwnkhe naiphuru bo haino jephuru mano aphuru thank you rok sana nangnai. Tei humble khe thamchi kwrwi khe tongna nangnai. Thamchi bisi kwbang hwnkha hwnkhe wnglak, tambai hwnkhe duty khaiphuru bo aram nangya wngnai, tongthokya wngnai. Amtwi thamchi no control khaiwi duty khaina nang. Khe humble wngna nangnai, khe humble belai belai khe important. Konini wngmung belai kheno important. Keno jotono no ang sana muchungo ani channel no subscribe khai, hwnkhe subscribe khai rwdi, tei bell icon no bo sini rwdi, jate kwtal kwtal video rok ang tei twi phai phuru hwnkhe notification norok thani sogwi mano, hwnkhe sogwi hwnkhe norok nugwi manai, tei ani bo haino views rok barinai. Hwnkhe aboni bagwi norokno ang koyo je norok buino share khaidi, tai subscribe khaidi. Hambai nai tongmani bagwi.